Hello NNC viewers khan, first te kiman jun manu etu khor sa ase apni khan sob ke ekta important law laga jankari di dibo. Bharatiya Nyay Sanhita 2023, etu la section 79 te enika koi ase ki judi kunba manu ra maiki manu la against te, maiki manu la modesty outrage kuribole koshish kurishe koile, etu tu hoishe koile maiki manu la against te biya kotha likhi na, maiki manu ke respect na dikhai na, specially social media platforms khan te enika biya biya likhi na thakishe koile, etu tu hoishe koile ekta punishable offence hobo na koi ase. Etu tu hoishe koile ekta sajai pabo laga galti hobo na koi ase. Juntu te tai etu manu tu hoishe koile 3 saal tak jail jabo pare na koi ase. Etu tu hoishe koile ekta cognizable offence ase na koi ase. Juntu te maiki manu tu hoishe koile tai laga against te manu ra biya kotha likha karne tai police station te jai na FIR lodge kuribo pare na koi ase. Etu cognizable offence koa matlab tu hoishe koile court pra bi ekta judge kuribo laga offence ase na koi ase. Etu laga opor te police pra bi without warrant arrest kuribo para ekta offence, ekta guilty ase enika koi ase. Etu first sob manu ke, specially mota manu khan ke janai di ase. National Highway 29 bon hoina thaka laga opor te ekta bhal khobor ahi ase. Etu tu hoishe koile NHIDCL pra assure kurishe koi ase ki aji din pra etu rasta tu hoishe koile khuli dibo na. Juntu tu hoishe koile Nagaland laga Deputy Chief Minister TR Zeliang aru Women Resource Development and Horticulture Minister S Kruse, tai jun pra etu jaga visit kurina NHIDCL officials, contractors aru Western Angami Public Organization laga leaders khan logote kotha kura time te yate NHIDCL la side pra etu assurance dishe enika koi ase. Deputy CM pra NHIDCL aru contractors khan ke etu clear kurishe koi ase ki tahan tu hoishe koile 72 hours la timeline juntu state government pra August 26 la din te dishe, etu tu hoishe koile rasta sapha kuribole karne, rasta khuli dibole karne, public khan karne, etu te tahan stick kuribole karne clear kurishe koi ase. Aru NHIDCL aru contractors khan ke bi slam kurishe koi ase ki tahan pra meeting kurina etu enika nohoa age te kotha kuri loa, resolution loa, etu te khara nathaka karne, etu laga opor te contractor ke bi caution kurishe, etu excuse nabanai thakibole karne. Aru NHIDCL logote etu koi dishe koi ase ki judi contractor pra aru kiba natak dikhaishe koile, kam rukhai na enika ki ki aru acting mara shuru hoishe koile, etu formal notice issue kuribo enika koi dishe. Minister KG Kenye pra hoishe koile koi ase ki liquor prohibition Nagaland te juntu lagai na ase, etu tu hoishe koile religious nohoi ena koi ase. Etu kile moikhan age sai lobo. Yate tai pra koi ase ki etia Nagaland Liquor Total Prohibition Act laga opor te Tuesday din te juntu assembly te discussion hoishe, etu tu hoishe koile ekta views janibole karne kotha kura la ase ena koi ase. Etu tu hoishe koile tahan pra kiba rule change kuri dibo, etu hatai dibo, ena kurina tahan etu karne meeting kura la nohoi ena koi ase. Etu la opor te juntu controversy ulai ase, juntu pra kunba sections khan kinika overreact kuri ase, etu bishi unexpected ase ena koi ase. KG Kenye pra koi ase ki tai NLTP Act 1989 te ketia etu la original voting hoishe, etu time te tai bi thakishe, Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister TR Zeliang, tahan tinjun bi thakishe ena koi ase. Aru tahan tu hoishe koile tahan la juntu commitment ase, etu tu hoishe koile etu la values logote, etu tu hoishe koile change hua nai ena koi ase. Etu te government laga juntu effort ase, etu tu hoishe koile ekta dialogue kuribo laga, ki etu policy tu hoishe koile kiman effective thaishe, etu laga opor te kotha kurile meeting kura, etu ulta loi loa tu hoishe koile tahan ekdam etu regret kuri ase enika koi ase. Etu te assembly te tahan tu discussion kura tu hoishe koile ekta final decision te ahibole karne nohoi, but etu juntu policy Nagaland te implement kurina ase, etu kiman effective hoishe, etu tu hoishe koile moikhan same tu continue kuribo lage na, na etu la opor te kiba change kuribo lage, etu laga opor te kotha kuribole karne, etu la opor te jankari lobole karne, ekjun jun la views janibole karne tahan etu kotha kurishe ena koi ase. Tahan pra koa tu hoishe koile ki bi decision loa age te tahan etu tu hoishe koile bishi consult kurina, sob manu logote kotha kurina hi, cross section manu khan logote kotha kurina hi, tahan public la interest te decision lobo ena koi ase. Government pra etu assurance di ase, tahan ketia hoilebi decision loa age te tahan nijor pra nalobo, manu logote pra huda hudi kurina, sob manu logot pra, leaders khan logot pra hudi na hi tahan etu decision lobo ena koi ase. KG Kenye pra tu hoishe koile koi ase ki moikhan la state te juntu Liquor Prohibition Act lagai na ase, etu tu hoishe koile in nature saishe koile etu religious nohoi ena koi ase, etu tu hoishe koile social ase ena koi ase. Kile koishe koile etu pra moikhan manu la habits logote deal kure enika koi ase. ENPO issue laga opor te hoishe koile state government tu hoishe koile ENPO members khan logote meeting kuri thakina tahan majo te ki latest development ase, etu tu hoishe koile ekjun ekjun ke janai thaki ase enika koi ase. Etu te Kenye pra tu hoishe koile etu bi koi ase ki tahan etia time punchi jaise tripartite talks shuru kuribole karne, etu hoishe koile central government, state government aru ENPO majo te ena koi ase. Kile koishe koile notun ENPO leadership tu hoishe koile tahan voluntarily chief minister logote age ahina tahan etu kotha age loi jabole karne reach out kurishe enika koi ase. Etu te previous ENPO leadership khan tu hoishe koile tahan logote, state government logote kotha kuribole pra tahan refrain kuri thakishe ena koi ase. Juntu pra etu issue tu hoishe koile age najai na thakishe ena koi ase. Hoilebi notun leadership pra jinika proactively approach kurishe, etu pra ekta positive shift etu dialogue te ani dishe ena koi ase. Etu te ENPO team pra recently central government officials khan ke bi Guwahati te log kurina kotha kurishe ena koi ase. Etu la opor te ENPO team pra ekta representation bi Chief Minister ke dishina koi ase, etu hoishile, etu recommendation tu hoishile jaldi expedite kurile karne, jaldi etu age barabole karne. Etu te KJKNA pra clarify kuri ase ki state government tu hoishile led by Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio, tahan ketia hoile bi ENPO laga legislators khan logote kotha nakurna ki position hoile bi nalobo, ki decision bi tahan nalobo ena koi ase. Tahan larger population ke bypass nakuribo ena koi ase. Tahan etu decision tu hoishile elected representatives la through pra people's mandate thakina etu tahan lobo ena koi ase. Minister pra tu hoishile koi ase ki first elected representatives aru organization la majot ekta proper understanding te ahibole karne. Kile koishile eneka kotha kura time te tahan difference of opinion ulabo pare, especially regarding responsibilities. Etu te tahan patience thakina, etu te tahan bhal pra kotha kurna, galti nakuribole karne, aru sob manu pra mana laga ekta resolution te ahibole karne koi ase. Naga political issue la opor te hoishile PSC pra etu resolve kurile karne etia stakeholders khan logote widespread consultation kurile plan kuri ase eneka koi ase. KJKNA kun manu tu hoishile Nagaland government la spokesperson bi ase, tai pra koi ase ki Naga political issue resolve kurile karne government pra last year November te political affairs committee banaishe ena koi ase. Kun khan te sob political parties khan aru NLA laga elected representatives khan bi thakina etu banaishe eneka koi ase. Etia jakali la din te duita MPs, etu hoishile Lok Sabha, Rajya Sabha duita la bi thakina, tahan majot te ekta meeting hoishe ena koi ase. Juntu hoishile ekta healthy discussion thakishe ena koi ase. Etu te sob manu pra tahan nijor la opinions khan bi share kurishe ena koi ase. Tahan etu te pura sai ahishe koi ase ki last year etu bana piche te tahan PSC pra kiman bar political groups khan logote, alag alag Naga political groups khan logote negotiate kurile koshish kurishe. Tahan ke bujabole koshish kurishe, ekelogte ahina solution karne age jabole karne. Hoile bi tahan kun bi etu ekelogte ahina buhina kotha kurile mana nai. Etu te tahan bishi saal pra etu koshish kuri ahi ase. Hoile bi etia tak tahan laga etu koshish tu hoishile etu kamyab hua nai ena koi ase. Etu te tahan pra jakali la meeting te kotha kurishe koi ase ki etia duita agreement sign hoina ase. Framework agreement, agreed position. Aru KNA pra kola hisab te framework agreement te kunba points khan ase koi ase, juntu hoishile etia bi public domain te aha nai ena koi ase. Aru agreed position tu hoishile etu sob public domain te ahina ase eneka koi ase. Etia NPGs khan pra ekelogte table te ahina kotha kurile namana karne PSC khan pra decide kuri loishe eneka koi ase ki tahan people's organizations, civil society organizations, tribal hohos, apex Naga bodies aru sob stakeholders khan logote approach kuribo eneka koi ase. Etu hoishile etu matter te solution te ahibole karne, etu resolve kurile paribole karne, juntu pra Naga manu ke seven decades pra etu diktar di ahi ase. Etu KJKNA pra koi ase ki etia tahan PSC tu hoishile time waste nakuribo, tahan Naga public logote tahan la views janibole karne tahan reach out kuribo ena koi ase. KJKNA pra koi ase ki government tu hoishile etia etu te top priority dina bishi jaldi CSOs khan logote meeting lobole ase eneka koi ase. Etia etu tu hoishile clear hoi jaise ki state government pra NLTP Act la opor te state assembly te final decision lobole nohoi kena tahan ki bi hobi final decision lobole ase koile etu hoishile stakeholders public logote consult kurina hi lobo ena. Etu te first khobor junta dishe tahan la discussion thakishe, etu te buhi thakishe ki etu lift kuribo pare kena, etu revoke kuribo pare kena. Etu la opor te etia NSCN Khango pra bi NBCC ke aru Naga Mothers Association ke support kurina tahan bi government pra judi etu decision loise koile etu la khilaf ase koina, etu oppose kuri ase koina statement di ase. Tahan pra koi ase ki etu judi hatai dishe koile mohan state te alcohol consumption bishi hoi jabo ena koi ase, aru etu pra Christian moral values undermine kuribo ena koi ase. Etu laga opor te ongoing issues juntu chuli ase, etu tu hoishile alag alag communities la majot te, national workers khan la majot te juntu jhamela hoi ase, etu sob tu hoishile etu modu nishina, addictive substances khan nishina, etu karne ase ena koi ase. Etu te warn kuri ase ki enika liquor nishina juntu pra peaceful environment situation biya kuribo pare, enika tu hoishile nahatabole karne, etu la opor te restriction juntu lagai na ase, etu nahatabole karne koi ase. Etu NSCN Khango khan pra warn kuri ase ki judi 14th Nagaland Legislative Assembly laga fifth session te assembly pra judi enika bill pass kuri dishe koile, etu hatai dibo enika bill pass kurishile, tahan sob 60 MLAs khan tu hoishile historically tahan remember kuri thakibo tahan la role karne enika koi ase. Lotha Hoho pra August 24 la incident, juntu Nowkhoti town te ekta pastor ke ekta NSCN-K la cadre pra assault kurishe, etu strongly condemn kuri ase. Hoho pra koi ase ki ki bi hobi society te enika innocent manu aru etu bi ekta Isor la kam kura manu enika laga opor te without any reason enika heinous crime kura, enika manu nohoa kam kura, etu tu hoishile tolerate nakuribo ena koi ase. Etu tu law enforcing agencies khan ke bi etu perpetrator tu hoishile befitting punishment dibole karne koi ase, law la hisab te sajai dibole karne koi ase, aru NSA la under te book kuribole karne koi ase. Etu te sob factions khan ke bi koi di ase ki enika te involve nakuribole karne, peaceful environment biya nakuribole karne koi ase. Judi age jai na kunba group pra enika kunba Lotha manu la opor te enika ulta palta kam kuribole koshish kurishile, Lotha manu khan tu hoishile enika such organization lote cooperate nakura hoi jabo enika koi ase. Dimapur Naga Students Union khan pra imposters khan ke warn kuri ase, strict action lobo ena. Yate union pra koi ase ki ajikali bishi manu tahan laga naam use kurna paisa khan, donation khan uthai ase enika koi ase. Etu manu khan tu kun ase, tahan dhuri shule nacharbo ena koi ase. DNSU khan pra koi ase ki tahan etu laga opor te aro bishi complain bi receive kurishe ena koi ase ki bishi organizations khan district la bahar pra koi ase ahibo ena kurna jabardasti donations khan lui thake ena koi ase. Etu te enika such unions khan, specially Dimapur district la bahar la unions khan ke warn kuri ase, tahan enika Dimapur district pra donations khan collect na kurile karne. Etu la badli tu hoishile tahan nijor respective jaga te students khan la welfare te focus kuribi enika koi ase. Business community tu hoishile multiple taxation pra overburden hoina ase. Etu te DNSU appeal kuri ase organizations aru unions khan lote enika na kuribole karne. Etu te business community bi judi tahan lote enika kiba ulta pulta hoina enika thakishe koile tahan yate contact details khan di rakha, etu te immediately contact kurile karne koi ase. Jakali National Highway 29 Jharnapani te ICAR Research Complex la osor te ekta bishi bia accident hoishe ena koi ase. Juntu te ekjun manu morishe enika khobor pai ase. Mora manu la naam tu hoishile P Longang Konyak koina koi ase. Tai tu hoishile 47 years la thakishe ena koi ase. Aru etu accident hua time te tai ekla thakishe enika koi ase. Etia Chumukedima traffic control khan pra etu laga opor te tahan 3:10, 3:20 PM nishina te khobor paina etu jaga te spot te punchise ena koi ase. Etu te tahan puncha time te manu tu hoishile already morina paise ena koi ase. Tai tu hoishile etu silver color Hyundai i20 cholai thakishe ena koi ase. Aro etu tu hoishile tai rasta te ba skid kurina rasta bahar te gira piche te ekta telephone pole te marishe enika koi ase. Report la hisab te police khan pra suspect kura tu hoishile etu over speeding karne etu accident hoishe hobo pare enika suspect kuri ase. Etia karne hoishile formalities pura kura piche te authorities khan pra body tu hoishile family members khan lote hand over kuri dishe enika koi ase. Kohima district te Chiephobozou block te Thizama village te African swine fever detect hoishe ena koi ase. Etu hoishile gauri te laga bimar, juntu lagise koile gauri nabache. Etu te etia 1 kilometer la radius te etu area tu hoishile infected area, infected zone declare kurishe ena koi ase. Aru etu pra 9 kilometers age etu tu hoishile surveillance zone declare kurishe ena koi ase. To up to 10 kilometers la radius te gauri khan anibo naparibo, katibo naparibo aru bikabo naparibo ena koi ase. Public khan ke etu restriction tu hoishile till further order mani thakibole karne koi ase. Jakali Nagaland government pra assembly te urban local bodies laga anti defection law etu formalize kurile karne etu bill bi anishe ena koi ase. Etu bill laga ekdam simple line, direct line koishile, kun council member, urban local body la member ko ase, tai kunba political party la through etu election jiti na tai etia council la member hoina ase, tai tu hoishile judi at any point of time tai voluntarily tahan la party pra tai resign kurishile, tai give up kurishile, tai tu hoishile ekta member nathaka hoi jabo ena koi ase. Etu laga opor te judi tahan kiba meeting hua time te tai etu te vote kora nai, nohoile bi abstain kurishe, etu tu hoishile tahan la party pra ki decision luishe etu te tai support kora nai koile etu la case te bi action hobo ena koi ase. Khali ekta case juntu te ba tai bachibo, etu tu hoishile judi merger la case hoishile party tu hi merge hoi ase koile etu bi two third majority lote enika hoile hi etu kanun tu hoishile apply nohobo ena koi ase. Aru baki details khan janibo hoishile screen te di rakhi ase, apni khan pause kuri sai lobo pare. Union Cabinet pra jakali Wednesday din te North East states khan te 4136 crore laga 15 gigawatt hydropower projects la kiman ta kam chuli ase, etu te equity support dibole approve kuri dishe ena koi ase. Matlab tu hoishile pura North East region te next 8 years tak 15,000 megawatt capacity laga hydro power projects kiman ta chuli ase, etu te budget dibole karne government la side pra approve kuri dishe ena koi ase. Matlab tu hoishile moikhan Nagaland te bi kiman ta hydro power project chuli ase, etu sab tu hoishile etu budget la under te ahi ase. Etu khobor tu hoishile hoshiar kurile karne janai di ase, specially apni khan sona ena ki kini ase koile jani thakibi. Yate North East region te etu fake gold trade tu aru bishi uthi ase ena koi ase. Manu khan pra duplicate sona tu hoishile asli sona ase koina sosta te bikabole, thokabole koshish kura enika bishi report hoi ase. Assam laga Lakhimpur koa jaga te bi manu khan pra ekjun manu ke thokabole koshish kura laga etia dhora khaina etu manu tu police pra arrest kuri dishe ena koi ase. Etu laga opor te khali etu duplicate sona ekla nohoina duplicate note la bi aru bishi etu trade uthi ase enika koi ase. West Bengal te Kolkata doctor la rape murder case la opor te jakali BJP party khan pra ban matha piche te tate bishi jhamela hoi dikhishe. Etu te West Bengal la Chief Minister Mamata Banerjee pra indirectly Prime Minister ke warn kura dikhishe. Enika koishe ki judi Bengal burn hoishe koile, matlab Bengal julishe koile, Uttar Pradesh, Assam, Bihar, Jharkhand, Orissa aru Delhi etu bi julibo enika koina koishe koi ase. Juntu te Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra tai ke koi ase ki, "Didi, apni kinika der kurna enika koi ase? Apni kinika Prime Minister ke warning di ase? Aru apni kinika Assam bi julibo ena threaten kuri ase?" Enika koina question huda la dikhi ase. International Monetary Fund report la hisab te enika koi ase ki moikhan dunia la bishi bhag countries khan te maiki manu khan tu hoishile mota manu khan para bishi bhag unpaid work te time dena koi ase. Etu hoishile paisa napa kam te time dena koi ase. Average te saishe koile maiki manu khan mota khan para 2 ghanta 7 minutes bishi bhag time tahan paisa napa la kam te di thakina koi ase. Aru yate mota khan tu hoishile in comparison tahan 1 ghanta 40 minutes tahan paisa pa la kam te extra time dena koi ase. Aru 43 minutes tu hoishile average te tahan leisure activities, etu hoishile aram pa laga activities te tahan time phelai thakina koi ase. Etu maiki manu khan kiman jun tu khobor sai ase, apni khan sob manu khushi paishe koile like maribole napahoribi. University of Chicago la report la hisab te enika koi ase ki moikhan India te jodi WHO para pollution level set kura etu meet kura nai hoishile moikhan India te average life expectancy tu hoishile kumti para 3 sal 4 mahina nishina namibo ena koi ase. Etu hoishile ekjun manu kiman sal jinda thake, etu hoishile average tu hoishile 3.4 years para nami jabo ena koi ase. Jodi moikhan India te pollution tu hoishile control kura nai hoishile. Kile hoishile India tu hoishile population eman bishi ase, etu laga opor te India te air pollution juntu ase, etu hoishile manu khan para sobse highest etu face kuri thaki koi ase, sobse dangor health problem ase manu khan karne enika koi ase. Uttar Pradesh laga Farrukhabad koa jaga te duijon manu para train derail kuribole koshish kura, etu hoishile rail track te 30 kg laga khuri dangor rakhi dina tu train accident kurai dibole koshish kura la case te duijon manu ke police khan para dhurishina koi ase. Juntu ekjon tu hoishile farmer leader laga chokra ase enika koi ase. Yate tahan ke huda hudi kura time te tahan para koi ase koishe ki moikhan tu hoishile popular hobole karne jodi enika kurina train accident hoishile taijon la naam tu hoishile etu pura manu janibo aru tahan tu hoishile famous hoi jabo ena enika taijon pagala kam tu kurishe enika koi ase. Etu khobor tu hoishile ekta bishi chinta kura khobor ase. Farhatullah Ghori koina 58 years la Pakistani based terrorist, kunba tu hoishile puila Telangana te thakishina koi ase. Tai para Telegram te tai la followers khan ke ekta video post kurina koishe koi ase ki India te bishi dangor dhamaka machabole karne, etu tu hoishile train derailment kuribole karne Delhi, Mumbai aru dusra India la cities khan te train accident kurai dibole karne. Etu te etu ekla nohoina petrol pipelines khan bi attack kuribole karne, India la pura logistic chain attack kuribole karne, India laga pura infra tu hoishile biya kuribole karne, juntu te India te bishi havoc hobo ena koina tai laga followers khan ke India te dhamaka machabole karne enika koina etu video etia India la intelligence agencies khan para paishe enika koi ase. Report te ena bi koi ase ki etia etu dhamki bishi de, etia recent times te India te kiman ta train accident hoi dikhi ase, etu te bi etu la kotha la connection ase niki koina etia agencies khan tu hoishile pura etu la opor te jumping kuri thaki ase ena koi ase. Khobor ahi thala hisab te August 23, 24 la din te bi Vande Bharat train koina etu Pali district Rajasthan te manu khan para derail kuribole koshish kurishe ena koi ase. Etu tu hoishile cement la dangor dangor blocks 2 din train la alag alag jaga te eneka rail track te lagai rakhi dishe ena koi ase. To etia kiman ta train accident recent times te hoishe, etu sob aru ekbar etu la connection ase check kuri ase ena koi ase. Etu laga opor te India la railways khan bi bishi crores and crores loss khaishe ena koi ase. Aru etu dhamki bishi de etia pura India te ekta alarming situation dikhi ase. Israel war te hoishile West Bank koa jaga te Israel laga ekta operation te, military operation te aru noita Palestinian fighters khan morai dishe eneka koi ase. Juntu bishi de etu Palestine la president Mahmoud Abbas kunba tu hoishile Saudi Arabia te ekta visit kuribole jai dishe, tai etu visit cancel kurina tai laga country te wapas jaishe ena koi ase. Etu hoishile ghor te ki situation ase etu tai handle kuribole ahina. To situation aru biya hobo nishina dikhi ase. Russia Ukraine war tu hoishile, Ukraine tu hoishile Russia laga territory juntu tahan para capture kurina ase, etu seize nakuribo eneka Deputy CIA director para koi huni ase. Etu tu hoishile Ukraine para juntu Russia la territory te wapas attack kurina tahan la kabza te anina ase, etu jaga tu hoishile Ukraine ini nacharibo eneka koi ase. Aru Russia la side para bi counter offensive tu hoishile ji hoile bi hobo nishina ase eneka koi ase. Aru etu hoishe koile etu fight tu hoishile bishi diktar fight hobo eneka koi ase. Russia para tu hoishile Zelensky la plan etu tu hoishile tu war khotom kuribo laga etu reject kuri ase. Aru koi ase ki tahan tu hoishile fight tu continue rakhibo ena koi ase. Russia la side para koi ase ki Ukraine la side para tahan ke war khotom kuribole karne ekta proposed plan dishe koina. Juntu te Russia para reply kurishe koi ase, etu reject kurina ki moikhan tu hoishile Ukraine te moikhan la fight tu hoishile continue rakhibo ena. Aru ena koishe ki Ukraine la side para etu first time nohoina such statement aha, eneka plan aha tu. Etu te Russia tu hoishile tahan la special military operation juntu ase, etu Ukraine te tahan la goals pura achieve nohoa tak tahan la fight continue rakhibo eneka koi ase. New York te hoishile ekta notun law ani dishe. Etu tu hoishile manu khan jodi face mask pura face bon kurina eneka dikhishile tahan ke arrest kuribo eneka koina ase. Etu notun law implement kura piche te tate ekjun 18 years la chokra ke etia dhurishina koi ase. First manu ase koi ase kun ke etu law ana piche te dhurishina koi ase. Etu manu tu hoishile khali face mask ekla laga nohoina tai ekta knife bi 14 inch laga chaku bi dhuri thakishina koi ase. Aji la last te Cristiano Ronaldo la fans khan karne ekta bhal khobor janai dibo. Etu hoishile UEFA pra Champions League top scorer laga special award tu hoishile Ronaldo ke aji la din te dibo enika announce kurishe. Etu laga opor te YouTube te Ronaldo pra aru ekta record break kurishe na koi ase. Etu tu hoishile first time enika hoi dikhi koi ase ki kunba manu pra 5 crore subscribers, etu tu hoishile 50 million subscribers just 7 days te achieve kora, etu bi tai pra etia banai luishe na koi ase. Etu laga opor te etia kun manu, apni khan sob ke etu question ase, YouTube laga record etu juntu Ronaldo pra etia banaishe, 10 million subscribers banai na, or etia etu juntu 50 million na subscribers record banaishe, kun pra par kuribo nishina ase? Yate kunba pra tu hoishile koi ase ki etu tu hoishile LeBron James hobo na, kun manu tu hoishile NBA etu basketball laga ekta popular player ase. Apni khan la hisab te kun hobo nishina ase? Messi or any other player, apni khan jodi yat ahi ase koile apni khan likhi janai dibo pare. Etu tu moikhan la morning khobor hoishile etu khotom kuri ase. Last tak sai apni khan sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor notun update lote aro log kuribo.